Кебеге күйок Россия акция черчитнен балаганы ин тоқсус күнүттен сүрбет өрдүс күнүгер дере. Раһрыдыгар өмөңө субботуньюктар сагаланылар. Субботуньюк маңнайгы күнүгер терелт өлөхеттере үс сүрүн объектка үлене хамна хыттылар туяра кокарева кепсир. Кюх России экологическая общественная акция на Иоанн Кибейн Хиллигин Терлителерн Лехеттере Растаны Румен Лютигер Кахтахты Кытталлар. Бир бастыгыннан Терлителер Томтор Скверге Саңа Ахлықтақ Стенделер Краскалатлар. Сквер Сирин Утун Тупсырыйга Джағалықта Эби Үпхатчы Көрен Бусайын Балайда Үлі Барбыт. Бұл Костуросты Хыла Билдерілді Бетінен Итінен Сюэстен Бейаттан Эльбақ Хайнскала Үлі Бардан Уна Барад Зорар. Он тубытын бұл түмікті әң күрдік, бұл манды бұл Томтор Денсерге Лохан истелла он мут, он краскалата, левит, ретелит, арамит. Антон Эрджон, который любит эргескула, он растатлар, Лохан Бегон Маттлар. Юсин Кенюленнен, Сангата Тулухтах, стадион территории Тен Растахан Болла. Бусайен Ами Опсей, субботу Никюхинен, стадион территории Тен Тулатин Грюлевиттере, Кирер Арка Онголубда. Культура терелтелер краска лютер сырттылар. Маны тәңе өрінәтчілер ұрастаны субботу нюгартақсан практикаларын бір күнін анықтақтар. Коллективтар терелтелерін аттын ининағы улысаларын ұрастағаны үлілядерелер. Аны чағаны яллар мехумын оқтарын ада. Кебейін хилеген дөні сәргеті терелтелері қаз бидді олықты ақынтон бұ. Күйоқ Россия акция кіттім бұд, субботникка тағысты бұд. Анту пока бұ терелтелер тағысылар, анту манталы жағанай жоннар Куран күндері баттағы ұрастаны үрімен субуду нүктері тәтіміне ақтық баран, бөлік тас көстіутін чөптігірдеге масылор дұудығыр хамсаған тақсы еден әрінебіт. Туяра Кокрева, Василий Федоров, Саха телевидінеде, Кебеайы.